¡Ya casi lo tenemos! ¿Van a aguantar? Vale, vale. Corto. Mierda. Los putos brazaletes de los cojones. Tío, está muerto, pasánteme de los bidones, tío. Ya. Tío. Es solucionarlo y que te den entre los bidones, tío, de verdad. Cobertura. Ah, vale, muerta. Pues no me ha hecho falta preguntar. Ya, Pasando. Hello, darkness, my old friend. Perdón.
Aguanta, Tania. ¿Cómo desactivo? Por... ¡Cubrir, Cubrir. ¡Perímetro! Vamos. Podremos, Al euro. Mira tú, Jacobo. Joder. Vamos. Eloy, dímelo antes. ¡Vamos! ¡Aguantamos, aguantamos! ¡Ya casi lo tenemos! ¿Van a aguantar? Vale. Corto azul, Venga, azul. Rojo, verde, rojo. Mierda. ¡Fin de partida! No, que hemos perdido. ¡Hemos muerto todos! ¡A la bomba! No. ¡Qué buena! Porque nos ha petado en la cabeza. Ya está, tú no lo toques. ¿Hay que desactivarlo? No hace falta que desestapes. No, pero date prisa. Está grabando, Ponte nerviosa, perra. ¡Oh, sí! ¿Cuántas horas es Super Mario, por favor? ¡Tienes escaleras, Joder, tío. Te han dado, ¿Cuándo? Creo que sí, hijo de perra. ¡Que no! ¡Que te están disparando este hijo de puta! Qué poca seriedad hay en este equipo, por Dios. Y de ti sacaría de la bomba. La puedes mover. Vente a esta esquina. ¡Prisa! ¿Apeta la tapa? ¡Enfrente! Venga. ¡Dios! ¡Casi me da! No, pues espera. ¡Vale, mata a uno! Dale al otro. ¡No, prisa! Dale bien. Apeta. No, has desactivado. ¡Fin de partida desactivada!